Seuls les hiboux ont la capacité de ne faire aucun bruit. Vous ne l'entendriez jamais venir. Découvrez la chouette effraie. Ses ailes sont conçues pour un silence total. Le bord de ses plumes possède une frange souple, semblable à un peigne, qui réduit les turbulences de l'air, lui permettant de battre des ailes et de planer sans faire aucun bruit détectable par sa proie. Alors que la plupart des oiseaux créent du bruit simplement à cause de l'air, qui frappe leurs ailes, cette chouette se déplace dans les airs presque en silence. Des scientifiques ont même étudié les ailes de la chouette pour concevoir des avions et des ventilateurs plus silencieux.